Hi, good morning. Welcome back to my YouTube channel, Clear Katy Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Lapen neli ta mesen lang, pini abangke di nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke netum sok karlu jo. Anparke ne bongjir ta jo nangdun. Anparke nepei aphan hedi. Ne bongjir pen netum aphan mesen lang de non mat ke di. Arje le iksang sitame he. Ati ni arje nangklang de. Di na ne sulak chike je je je. Ye teng lo de ne arje. Pini ke jo a-weather ta mepik arni ta di nangsose jo lang tha. Pai non ke netum hedi, sok karlupo pulo de jo. Lake ne netum si karlu ho la arleng dopik ho dak ke, bang an ho. Six jon hadak abangke hedi netum abangke jo. Bai thom si karlu pai ho ban le ho ne tipo ho lake anu vet. Netum abang jo. Netum karlu hedi patumi pen lo karlu. Tangte de lo bap dopik mati di dorai sisi along ta der pikpik an lo jo. Ne ni ne thom ason ente titi lo. Karlu hedi. Parke ambai bap karlupo pulo. Jo. Pini chuke arni ta mepik an. Anparke hedi. Oh, dani ho arleng dopik an lo. Mo pen hedi nangpaklang tha tho. Lasi, nangpaklang nangpo de. Lomsu de. Bai dampo de ha. Ui, karlu le jo. Non ne karlu pai di. Koto nangpaklang po de. Jo, latum le group lo karlu hedi. Dak abangke Tisso hem ne netum si karlu lo. Bap dopik an ta he jo. Jo. Sok karlu lo, lok lo de jo. Bap karlu bang, sok karlu kali. Jo. Apa apa dopik an. Lason bap harsun peja he. Jo. Lapu bai ne neng lo jo. Ne karlu adim chibi kok sa atum aphan ekdom video paklang pon lo jo atum aphan. Hi. Sok karlu sikpik bo. Sikpik an ke. Eh, jo. Kobe tuta pang sik. Pa sa. Chonangpo, chonangpo jo. Sik te te tang te de pa. Oh. Jo. Anar ke, jo. Anar ke murusing ba 50 taka ba than pong noi. Oh, nangthan pong ik tho jo, lapu bai ne neng lo ho. Koson lo, nangri so ma suse? To, bap karlu, sok pameji aphan. Oh. Anke, arlu elo tangte, asok atom thepik pik po, asok ta mepik po, mo kero tala an kosto telo. Kalang, kalang di. Lasi arlu lap nangji kadokave atum ta de ha. Oh. Kiti ke isek sek ve de. Kalang. Lake ningkan isek chui aphan ma didi ho. Ningkan isek kiti ke. Sono nang moi so ma suse ne. Ne moi ta so jik jik ta. Kidi akam ma chipadu garan lo. Lo pinu. Oh, Mister nang jo bap karlu lok lo. Kalang ma. Oh. Abangke, lapu abangke. Ne neng pen, ne ni lo jo. Ui, ne neng lo jo. Sok karlu lok lo jo. Jo. Karlu chat pik pik de latum ke jo. Sok kepame aphan lo lake. Pai, karlu tang bo latum ke pini abangke. Ladak nangtum bo ni ho. La dorai si vet lo jo. Jo, karlu lok lok lo. Oi, lang su et lo. Jo, ne ni karlu lok lo. Koson lo ni? Pini patang ke khana do nang bo. Pini patang he, tangte lang. Tangte lang di, tang dapo. Hapu ta do lang. Oh, hapu ta arlu lang. Oh, non arlu dun longpo ne tari. Non abangke, ne karlu dun adim si nangpaklang ponpo de. Karlu lok lo ne, ne bongjir pen nepei nephan nanghang lok lo. Pari jo, latum ta ne jirpi pinang ma didi jo. Amatsi, mane arje paklang nangkok lo jo, sok karlu. Jo ho. Mai bap chiphu dun thulo jo. Lason, bap harsun paja hedi jo, dopik an. Lang avedet mati di jo, amatsi England pik phuta. Jo. Jo. Han dopik pik nai dun he. Tha lapu nepei le jo. Pari lason lapu bo, han. Sak tam thip. Ajat lo. Lai ne netum ade the di hon ta. Pai ke netum ai nai phudun peja he. Ke Asok ding o mati emhang he mek tok sai ti. Ke lason he di ho lapu hever chek nangpo. Lapu nangpo, anpar ke lapu. Lasonsi en nangpo. Anpar ke mati. Ke keng lapu dong nangpo, ladak inghan long lapu sakthip. Lake asok kepame aphan lo ako or lo dei. Lahai kam hedi arnivang le klem longle di tadi mati ho. La non isi chot lo. Anpar ke mo asok kemen. Hongkok anvet le ya. Kerot. E bai tang thai thai lo na bai karlu apai le. Tok karlu meng tok siti ni meng chachar e ma ting ke la. Chosma chevan detlo masi. Ladak ke karlu hedi ho. Ni pen 2 days lo. Bap ke ong ong lo ma tang dere lo ke netum bai thoben mati. Dak abang ke ho. Sprite. Jo, jir pen hedi mane damjin damjin a video si hedi. Paklang pon pon jale hedi aman accident detlo da. Jo. Ana bui kethe long chingkoi tup pon ithu. Ai, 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 ai. Jo. Lake nephan nang support piklo ne bong le ke. Aphan dak cream nangpilok na hela. Mahang palok aphan. Ok kiri pen, sok edun pen, sok arlu pen tu ke. Langmepiklo. Ta lahai choklo he. Di, klem nangkok ma di. Jo, lason ba pharsun ya si dopik anpar ke di, muthung mek bop puni pini arong he. Lason ya si dopik kijir ya. Par yo, labang ke hedi ho. Jo. La ya hana chumi. Lake amen pilo antimi. Antimi pusi ke-ir, netum ke nanglitum anat ke kosonsi ke-irlo. Netum labang ke yo antimi pusi ke-ir. La ya jat pen achumi ho, kalangdang achumi lapen ke karmu ta chumepiklo. Anta longponji pu jai. Ho pa alam dopik the ho. Namai yo, lahai along ta do he, isi hini pu jai he. Ta ponpelo. Jo. Kiphu pon antimi dopik. Kelang avedet mati di amatsi kiphu inglen ara jalo yo. Abap ta hedi ingdukpik lang. Jo. Angkur jarprang ta dolo arum tu ke. Vungpet pet det. Abap ingdukpik lang mati. Jo lason ho pu. Ikeng long pu sakpon sit sit jalo. Uf, arni angso hiklo yong ke non abang ke. Hem dampo pulo. Lasi pini a vlogs abang ke pa-an lo, jongsi nangmesen pute like nangpinon, lapen la ne channel hedi, ke subscribe kri atum hedi, subscribe phit non non. Bye ya. Neli vlogs hedi, theklongver pa dei. Non abang hem dampo pulo. Lapen hedi, ai ke, neli vlogs nanglangdunver atum aphan an sitame choro parlo dei, neliphan an support dun apot hedi. Pini abang ke lapu-an avelo dei. Pini a vlogs abang ke. Bye bye, sob aphanta.